Hujan deras yang mengguyur kota Semarang sejak sore mengakibatkan longsor di Jalan Gombel Lama Senin pada tanggal 22 Februari 2021. Akibatnya lalu lintas yang mengarah ke Semarang dari Ngesrep macet total. Kejadian tersebut terjadi pada pukul 5 sore di wilayah Jalan Gombel Lama RT 06 RW 05 Kelurahan Tinjomoyo Banyumanik, Kota Semarang. Dalam kejadian tersebut tidak menimbulkan korban jiwa maupun korban materi. Satlantas Polrestabes Semarang AKBP Sigit mengatakan, akibat terjadinya longsor ini mengakibatkan arus lalu lintas di Jalan Setiabudi menuju Jalan Gombel Lama Banyumanik Semarang mengalami kemacetan total. Hingga saat ini masih dilakukan pembersihan tanah longsor oleh tim BPBD Pemadam Kota Semarang dengan dibantu warga setempat. Dari Jawa Tengah, Tim Liputan melaporkan.